Oke. Yuk, power on. Itu MCB belum nyala. Yuk naikkan. Ini MCB dinaikkan. Oke. Tandanya dengan lampu indikator menyala. Indikator nyala, power on nyala. Power switch on menyala. Sok silakan coba. Nah ini langsung switch. Jalan. Switch masuk. Handle masuk. Masuk. Balik. Putar balik. Gimana kan? Tinggal power. Power emergency, siap. Ini tinggal. Oke. Tinggal oli, Pak. Isi oli. Jos. Makanya mesin bubut rusak, bawa Pak Haji Sigit. Iklan ditanya. Iso wae. Makanya mesin Anda batuk, bawa Pak Haji Sigit. Sip. Wes.